Club Junta, building better Africa. Jiyambe joncho banji programu ya tiajigo chino soja kumama muli banji muziko banji muli pati mkuendera pati Langa zina DJ Road ni munyanane mpuziso ma DJ Mr. Malawi Atendeli mwazi msanisiendeka Akatundwa na mandwa Ati bwanji kwanuko yafikako Yafikako kwanuko Ndikunena mvula Rudo mamba Yakashanda se Komazo sezi nomo Mabusa Mabusa kupempelera mvula Kwela kuteni nomo President yaziko atalamula Kuti anthu apange zimenezi Ndiye kudali mabusa kutamanga nawo mapemphero Kukasiya kwa ambuye Ati mwapeza wina umasole Mabusa okhulupirira Mulungu Mwapeza wina ndiuze Mashehe okhulupirira Mulungu kupempherera mvula Inokudisisa kuli bwino ndibeze wina Ati ndiwe wanga zimafoni ukanisoa Ati ndiwe Agwangwa yambapo ati kupanga kampeni agwangwa Agwangwa kupanga kampeni Ati ya 2030 Agwangwa mwalawiratu Mwalawira agwangwa Aya DPP sizabwelera sombo maya 2030 wallahi chanchani sone na bwe Agwangwa Ndeli bafale kambepa nene pano kuti agwangwa nonse takhala ni chete Agwangwa takhala ni chete Ndalama ndimakubasa Sofala ndimakukulira Autiti mapita Kulikose ufuna Kulilongwe timapita Kunzuzu timapita Ulataya timapita Tanzania timapita Zambia timapita Zimbabwe timapita Ikaonesesa sokoza kundipa Ikaonesesa sokoza kundipa Atata Better let me go Baby let me go Better let me go Ngati ndiwe wanga Zimafoni ukanisoa Ngati ndiwe wanga Ndeli mafani kapepano nene pano kuti aya agwangwa nonse mkhale chete Nthawi yopanga kampeni sidafike ya Arasa kuti chulati ife agwangwa Ena agwangwa sama mziwa ya Mwafusa neba kuti gwangwa ni jani Pali anthu opupuluma ngati agwangwa Ndangoimva kwanuko yafikako Ndi nkhani pano tendeli mwazi msanisiendeka Mr. Flama muli bwanji mwazuka bwanji muli pati Ayohane Pongwe muli bwanji muli kuendera pati Adadi abwera Plaza Monsa mkuendera pati Adimini waine Christopher Osa iwalanso Christopher Yohane kuchokeranso kumufuru Northi Mlandire mone abwana Soweto iri bwanji Ana amene akhalisa msoweto kwambiri Adi ndipangeso chocho bwanji Lero nikungodusa mfano pa ceremony Koma ndili ndi nkhani ndibweresa chakumasana Umumu ndikungofuna ngokufotokozerani Zimene ndibwerese masana uno Ndi nkhani ine
ndili ndi nkhani nezambiri kwa basi. Ndili ndi nkhani ya Agwang'wa amene ayambiratu kampeni pano. Ndili ndi Agwang'wa ena amene afuna kuti athawire ku chipani cha DPP. Agwang'wa ayambapo ati chakwera ndoyipa kwa basi. Akuti MCP ndiyoyipa kwa basi. Ndi afuna ati athawe kumeneko, athawire ku DPP. Agwang'wa ndi pale Agwang'wa ena Agwang'wa ku MCP uja nzimayo Yese Kabwira. Yese Kabwira kwauza nyamatakalia pano pano funika pano tizilemba za DPP. Tizilemba za DPP zoyipa. Ati kuuza ati social media imene. Ati kwauza nyamataka ati media yao ati muzilemba za DPP. Musamalembe zijataba zijaya. Agwang'wa ziko la Malawi achuluka kwa basi Agwang'wa. Jonathan Namiwa muliba ndi baseniso moni. Chigawo chino cha kumama. Nangozuka bala bantu. Kuitola program imene. Program ene ni kubera masanawo. Nangozuka bala bantu. Pamaso pa Ambuye. Mwanzo kabanji mulipati mukwendera pati. Kadiati kambeko za Agwang'wa. Alipo mmozi DJ Munyanani pa Radio Long. Akutamani mvesa ukoma kwa mbele. Ndikandu kwamba za kumangochi koma cha kumasadako. Ndikaleso ndili kumachinga kuja kuntacha uko. Ndikale ndili kumeneko ndito koma chigawo cha kumasanawo. Apa pano mfano kukupasani moni basi. Muli banja achenja golo Gwang'wa wankulu. Muli banja Jesse Kabwira Gwang'wa wankulu. Ndida kamba ine ndida nena mbuyo. Chipani chikamata zimakhala chonchi. Chipani chikamata anthu amatuluka. Chipani chikamata ena amasiya maudindo. Makamba pompano pa Radio Long. Konzani chipani. Ena ubwera useri kumadukwana. Chipani chikusosomoka bambo ngati makatani. Akamatero amvekereya chipani chatuchi chikubwera ndi mtsogolere wake yu. Akubwera 2030. Chikutha chipani. Maso anga ndikuona ndekha. Chipani chikupita ichi. Muli banja pressings malingamo. Ndo paseni moni. Blaza piri wa mlibanje. Mulipate mukwendera pate. Ndipeleke moni so kwa Samson Sewa. Amene ali abusa anga. Ama ndipempherera ine palibe amene anga ditachi yetu. Mvula kuvumba mabusa ataipempherera pamozi ndi mashehe. Ndiye kunali Agwang'wa adayiwisa kampeni. Ndi makamba ine kunena kuti Kumalawi kuno tili ndi azibusa okhulupirira Mulungu. Ndiye tili ndi afiti azibusa. Kumalawi kuno tili ndi anthu okhulupirika. Professor Arthur Peter Muthalika adauza azibusa okhulupirira Mulungu. Ndithandizireni mvula. Mundithandizire mapemphero. Azibusa rabaraba roshobora sharara. Zidaliko. Udali malilime bambo. Ai numvula yamba kukwenda.
bwanji kwani kwa yafikako. Kodi no mudalipira. Manena ine ni magamba lipira ni radio lomwe kuti nyimbo zanu zizimveka zikamaika nyimbo ngati zena mamba nsanje osazowa kuti anzawo afa zambiri. Kazi ukatisa bala uja ine ndamuberekera mwana. Kazi ukatisa bala uja ine ndamuberekera mwana. Jessica Bwira tikuuza timu yawo ati muziremba zimene ife usati muziremba zichatina abazi chaya koma muzinyasisa chipati cha DPP ncholinga choti 2030 kisabwerere mboma atero tu Jessica Bwira ati kuuza social media yawo timu imene inu sitimachita kutumana yayi pa social media sitimachita kutumana yayi kuti muziyankhula izi mukazangoyamba kutumidwa muziwe kunena kuti basi simuzakhalanso anthu simunganenenso chinthu cha mzero alipo mmodzi munyanane. Muli bwanji ndi ziziri anu pa ceremony Aspoon muli bwanji nanga mukoko muli bwanji Kuno munalinu musamuipise mbili kaziyo kumatisa bereka ndibwerese masana pano kuukira na majaji kuukira na kufuna kumenya yafika kwanuko yafikako kwanuko ya majaji aukira nako mumva pompa pa radio umafalisa mbili kwa zizanu mulimusa mabereka muimva tipulisa evezi limachedwa ya ukanangonena chilungamo kuto munalinu achimwene tiyamikira Profesa Arthur Peter Mutharika mkulukuta moyo simutangotesa ukwati wauza mabusa ni mashehe unowauza kuti apempherere mvula yamba kugwa musegula mimba ni manena uyu ni mkulukuta moyo uyu ndi pangolini uyu ndi katundu uyu musegula mimba mwachipepepepepeperere mukamalimbana ni Mr. Mkulukuta moyo musegula mimba amberekera mwana ndiye nyimbo yake mphaso kadula amuna ukatisa bala uja ine wandiberekera mwana amuna ukatisa bala uja ine wandiberekera mwana ndipereka moni pa group yathu ya Radio Lomwe Group muli bwanji mabwana ni madona nonse pamenepa akawinga ali pamenepa Mr. Salimu ali pamenepa Atamia alipompa hapa Ajeni alipompa ndakuona ni kupaseni moni kumawauza kumatisindibeka kuto unali uyu ndi mkulukuta moyo amaenda ni ndalisi amafuna imange mvula ai musipi amafuna amange mvula nibwetekesa mimba atamba mwenye uja amba mwenye kufuna ati kuthawisa umboni kuto unali ni makamba ena musipi ndi anthu oyipa mtima kwambiri nditangosiyana ukwati kumanipisira mbii kumatisindibeka kuto unali nakazateka bwani uyu ndamuberekera mwana zateka bwani kumawauza zako kumatikazi yusabala kuto uliwe kazi ukatisabala uja ine ndamuberekera
bwanji Mr. Yusuf muli bwanji Yusuf ro amene amapezeka pa radio lomwe group Mustafa muli bwanji Muhammad muli bwanji nanga Musa muli bwanji Brother Robert Chirwa ndo basiniso mani ndiri pano ine kutlene kukamba za mkulukura moyo ndikuti ena asekuka mimba pano akuzinyera ari ya Mr. Nkulukura moyo palibe chimene akupanga ya ari Mr. Nkulukura moyo palibe chimene akupanga ziko lino ya chunkhanga tiso tili konkucha ku MCP kudwala malungu anza kuti kudwala chimfine chipani chikuta ichi ino chipani chikuta ichi Fernando awuza chipani cha TPP golo chenja akangochenja golo kubwera ku MCP fepano munya nane ati zangoyamba kutukwana TPP basi ndeti isambwa za zeni mukalole anthu osakhazikika ngati amene abwerereso chipani cha TPP Jenti akonda mai tizo akonda mai mpaka mai kumajera masamba mwana wa kudira nyama ndizimene zikapanga MCP ali pa mpando nthawi imene iwo nkumadya nyama nkumaba ndrama misonkho ya Malawi ndi kumagula katundu kumakaika maiko akunja anawo nziko akudya chiteze ata adamiza azigogo kuti azigogo nonse muzizalandira azigogo tikangufika azigogo wa zaka 60 gogo amene azizalandira MCP bambo ndiye bambo chakwera chimaziwa kunama ba ni mulomo uja okhala ngati ujeni uja fukuzi uja kuimba kunyimene ukwanyamarira amene Kibo Pearson pamodzi ndi Daliso Nyabua bafuna ngokuziwisa kuti aja kumasana kundikhala ndikubwera pano ndi company ya Rush ndifuna ndikambe nkhani imene kuchitika ku Rush company imene mabweresa mafuta ochuluka kwambiri muno Malawi ndikhale pano ndikufotokoza za Rush company imene ikuzuza kwambiri madrivera anyamata atatopa kwambiri ndi chiongolero kuchikulukutika chiongolero bambo koma malipiro osalandira ndikhale pano ndikukamba za nkhani imene ya Rush company chigawo chimene chikhala chakumasana komanso ndikhale pano ndikukamba za anyamata ajaso amene adaberekeza mwenye ukapangazo ngakhale mademo
ndikhale ndikukamba nkhani imene mafanda auza Malawi kuti mpaka kumaperekeza mwenye kopanga mademo kenaka muziliranso akamakupasani 100,000 anyamata ogwira ntchito mwa amwenye muli bwanji upaseni moni ari kuwapo pa amwenye kwambiri kuti amwenye tiye tizipanga mademo m'dziko la Malawi ife ndi amene tizipanga inu muzingotisadira pambuyo ndikhale pa ndikukamba nkhani imene nkhani ya chigawo chakumasanako ndikhale ndikufotokoza pompano komanso ndikhale ndikubweretsa sonkhani chaso ya HRDC bungwe la MCP limene limafomedwa ndi chipani cha MCP ndikhale ndikukamba pano za HRDC ine ndi Munyanane Road ine pano pa radio mphunzitsi wa ma DJ banje mutolera kuti ndimalize ndikuimba kumene kwa Zanda kuchokeranso konkochazo kusenuze akuti andipeza kubhala ine apolisi unite atanati soka bima ya bila miezo ine ninajamuka ule ndo kupa dati ndikachape mudwala fika ala kuja kaitanisa kibuku chitatue inaitanisa chazini kwera unitulire kibuku che ndio basi ni moni mbale wanga iwe kuchokeranso ku Pretoria Nyamara Justice ndatiya ndimalizire pa Nyamara amene Justice kuchokeranso mdziko la South Africa kumene ku Pretoria ndatiya ndipase moni mbale wanga uzimvere kukoma kuli wewe niwakwanda kwambiri bwanji tisiyane pamenepa zimene ndi nkhani zikulu zimene tibweretse chigawo chakumasana pano ndimafuna kuti ndipaseni moni koma tiye tipitirize kumpempherera amene Mr. Nkulukota Moyo Professor Arthur Peter Mutharika tigwirane naye manja zimene akufuna iyeyo tigwirane naye manja kuti tonsefe titukukire limodzi ndithokoze kwambiri azibusa ndikuthokozeni komanso ndikuthokozeni nonse mashehe osamamvera asavubwa anaokhutira kumusi uku anaokhutira kumusi osamawamvera akababwera pa social media akabati agwangwa ndapita ndapuroka ndatala Kuti iye